MDesing on ainsana suutnud välja töötada suure võimsusega läbipaistva ahju, millel on antud ka TIN Plus kinnitus. Esimene ülestõstetav uks liigutab ka esimest siibrit ja teine ülestõstetav uks liigutab teist siibrit. Selleks on ustel mehaaniline süsteem. Kuna siibrid liiguvad üksteisest eraldi, sõltuvalt kahe eraldiseisva ülestõstetava ukse asendist, siis on ainult ühe ukse avatuse korral suitsutoru ainult poolenisti suletud, nii et tuli põleb rahulikumalt. Mõlema ukse avatuse korral on mõlemad siibrid avatud, nii et suitsu tuppa ei tule. Kui mõlemad uksed on suletud ja tuli põleb, siis on mõlemad siibrid suletud ja ka suitsutoru osaliselt suletud. Nii et ahjus on kõrgem temperatuur ning sellest tulenevalt efektiivsem põlemine ja oluliselt parem kütteefektiivsus. Palju vähem õhusaastet ja palju väiksem küttematerjali kulu.